La cigale et la fourmi de Jean de La Fontaine. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. « Je vous paierai, lui dit-elle, avant loup, foi d'animal, intérêt est principal. » La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. « Que faisiez-vous au temps chaud? » dit-elle à cette emprunteuse. « Nuit et jour, à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. »« Vous chantiez? J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. » Voici donc l'histoire de la cigale et la fourmi. Après de longues années de vie souterraine, à creuser, à piocher, à casser de la roche avec ses solides petites pinces pour atteindre les racines et se nourrir de leur sève, la cigale pouvait enfin sortir au grand jour et réaliser son plus grand rêve, chanter sous le chaud soleil de l'été. Au premier jour de grande chaleur, elle brisa la mince couche de terre qui la séparait de l'éblouissante lumière, se hissa au dehors de son terrier et en sortit en titubant. Puis, baignée par ces doux rayons de soleil, elle se débarrassa de son exuvie, cette enveloppe brune qui l'avait si bien protégée des rigueurs des sous-sols. Comme elle était belle dans sa robe jaune tachetée de vert, avec ses grands yeux noirs tout ronds et ses si jolies petites pattes poilues. Elle déploya ses 4 longues ailes transparentes en forme de losange et s'envola jusqu'à un gros bouleau, puis s'installa sur une branche. Et là, bien accrochée à sa tige, elle accorda ses cymbales, prit une grande respiration et entonna enfin son premier chant. À partir de ce jour, elle passa tout son temps à faire des vocalises et des concerts. Elle ne pensait à rien d'autre que chanter. Elle en oubliait parfois même de dormir et de manger. À tel point qu'elle finit par se mettre à dos tout le voisinage qui n'en pouvait plus d'entendre ce vacarme incessant. « C'est bien beau tout ce talent, disaient les uns, mais elle pourrait quand même nous laisser dormir un peu de temps en temps. Nous avons besoin de repos, là, car nous travaillons dur, nous, insistaient les autres. Mais la cigale se moquait bien de tous ces commérages. Elle se contentait simplement de chanter plus fort pour ne pas les entendre. Et elle chanta ainsi pendant toutes les grandes chaleurs de l'été, tandis que sa voisine, la fourmi, elle, s'éreintait au travail. Elle partait chaque matin de bonne heure, d'un pas robuste et décidé, et revenait un peu plus tard, transportant sur son dos une miette de biscuit sucré. Elle repartait aussitôt pour rapporter, au bout d'un moment, un grain de riz sauvage, et recommençait encore, rapportant fièrement un morceau de feuille fraîchement coupée. Puis l'automne arriva, et avec lui le temps froid, le mauvais temps, la pluie, le vent. Ce matin-là, la cigale n'arriva plus à chanter, ses cymbales ayant perdu toute leur souplesse. Ne sachant que faire, elle alla demander conseil à la fourmi. « Bonjour, chère voisine, lança-t-elle, vous qui semblez si avisée, ne connaîtriez-vous pas un bon abri pour la saison froide? Et puisque vous êtes si prévoyante, j'ai pensé que vous pourriez peut-être me prêter des provisions jusqu'au printemps. »« Que faisiez-vous donc pendant qu'il faisait beau? » répondit la fourmi. « Et pourquoi n'avez-vous pas travaillé pour avoir de quoi vivre pendant l'hiver? »« Mais je chantais, moi, ma chère, » répliqua la cigale offusquée. « Eh bien voilà, vous pouvez bien danser maintenant. Vous n'aurez rien de moi. »